Branża kosmetyczna, krótkie serie, restrykcyjne przepisy i duża konkurencja. Czy jest tutaj miejsce na innowacyjność? O tym porozmawiam dzisiaj z moimi gościniami, a są nimi dr Ida Dulińska-Molak, ekspertka do spraw badań naukowych i rozwoju biznesu w branży kosmetycznej, oraz Agnieszka Stępień, założycielka firmy Mamy to My, zajmującej się dystrybucją w Polsce kosmetyków naturalnych oraz kilku innych marek z produktami przyjaznymi naturze. Ida jest coachem w projekcie Innovation Coach, a Agnieszka i jej firma skorzystali z usługi coachingu innowacji. Powiedzcie mi proszę, dlaczego tak wciągnęła Was branża kosmetyczna? Z punktu widzenia eksperta do badań naukowych i wdrażania nowych, innowacyjnych rozwiązań, bardzo istotne dla mnie jest możliwość rozwoju w branży, dynamika branży i wprowadzanie cały czas nowości. Branża kosmetyczna jest bardzo chłonna, otoczenie legislacyjne, otoczenie gospodarcze wymusza na branży wprowadzanie nowości, dlatego jest tu ogromne pole do popisu właśnie dla osób, które zajmują się innowacjami. Agnieszko, a Ciebie czym urzekła branża? To ja powiem trochę od strony tak naprawdę tej konsumenckiej, bo tak ta moja przygoda z kosmetykami, z branżą kosmetyczną się zaczęła. Natomiast jeżeli chodzi o genezę, to tak naprawdę te kosmetyki kojarzą nam się zawsze przyjemnie, z czymś sprawiającym, że czujemy się dobrze, z jakąś taką chwilą dla siebie, chwilą relaksu, takim trochę self-carem, czyli to jest takie przyjemne doświadczenie, tak? Szczególnie dla nas, dla kobiet. I czasem jest tak, że w tej pielęgnacji coś nam przeszkadza. Nasza skóra od razu nam mówi, daje znać, porozumiewa się z nami tak naprawdę niewerbalnie, że coś jej zaczyna przeszkadzać, coś ją uwiera, coś ją boli. I tak było trochę ze mną na początku, że w takim okresie wczesnym, tak, nie byłam do końca zadowolona ze swojej cery na przykład, czyli takie nastolatkowe typowo kwestie. I wtedy już ta moja przygoda podświadoma tak naprawdę z taką naturą, z kosmetykami naturalnymi się rozpoczęła, bo szukałam tak naprawdę gdzieś u tej matki natury rozwiązania moich problemów. Wydawało mi się wtedy bardzo takich poważnych, tak? A przełomowym takim momentem, kiedy zaczęłam się interesować branżą kosmetyczną sensu stricte, wiązać z nią swoją przyszłość zawodową i nie tylko, były narodziny pierwszego syna. Syna, którego skóra jest dermatozami, tak? I tak naprawdę wszelkie środki przepisywane, maście robione, wyroby medyczne i wszystkie inne preparaty zawiodły. I zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić. I wtedy sobie przypomniałam, że muszę wrócić z powrotem do tej natury. Zaczęliśmy szukać w internecie, jeździć na targi kosmetyków naturalnych, kosmetyków branżowych. I tak naprawdę stwierdziłam, że to jest ten moment, w którym nie tylko chcę pomóc swojemu dziecku, ale również innym klientom i innym dzieciom, które spotykają się z podobnymi problemami. To bardzo ciekawe. Obie macie ogromne doświadczenie zawodowe, także życiowe i to związane z biznesem, z korporacjami. Powiedzcie proszę, gdzie jest najbogatsze źródło innowacji w branży? Izo, ty także masz doświadczenie naukowe. Tak. Przez wiele lat pracowałam jako pracownik naukowy, rozwijałam projekty. Może też powiem jeszcze kilka słów, jak rozpoczęła się ta moja przygoda z branżą kosmetyczną, ponieważ wykształcenie kierunkowe niestety nie mam wykształcenia kosmetycznego. Wręcz jestem ścisłowcem. Kończyłam fizykę, a doktoryzowałam się z inżynierii tkankowej. Natomiast teraz już wiem, że to była ta dobra droga do branży kosmetycznej, dlatego że kosmetyki są wielowątkowe. W rozwijaniu kosmetyków zaangażowane są tak naprawdę różnego rodzaju grupy badawcze. Od fizyków, chemików, medyków, biologów. Dlatego wydaje mi się, że nie świadomie, ale podświadomie wybrałam tą dobrą drogę. Mówiąc o tym, jak duże zaangażowanie różnych grup, że tak powiem, tematycznych, naukowych jest potrzebne, żeby opracować bezpieczny i efektywny produkt kosmetyczny, myślę,
myślę, że ta innowacja jest tak naprawdę w każdym miejscu. Od momentu, kiedy opracowujemy surowce kosmetyczne, do momentu, kiedy opracowujemy receptury, a także w opakowaniach. Te źródła innowacji są tak naprawdę na każdym etapie tworzenia produktu, od surowca po produkt końcowy. Jest również wiele źródeł, tak jak mówisz, innowacji. Są to działania legislacyjne. Nie wiem, czy wiecie, ale w przeciągu kilku lat, mniej więcej od 2004 roku do 2021 roku, wprowadzono aż 170 zmian dotyczących legislacji kosmetycznej. Także produkty kosmetyczne muszą dostosowywać się do zmian legislacyjnych, ale także nadążać nad nowymi trendami wyznaczanymi przez konsumentów. Także tutaj źródłami innowacji tak naprawdę jest każdy krok, który stawiamy, żeby stworzyć nowy produkt kosmetyczny. Agnieszko, a dla ciebie co jest największą inspiracją, źródłem innowacji? Natura, o której mówiłaś? Na pierwszym miejscu postawiłabym jednak potrzebę, bo tak naprawdę to potrzeba jest tą matką tych wszystkich naszych innowacji, wynalazków, ulepszeń, o których Ida już tutaj powiedziała. I tak naprawdę, jeżeli tą potrzebę zdiagnozujemy, znajdziemy, odpowiemy na pytania tej potrzeby, czyli tak naprawdę odpowiadamy na potrzeby naszego klienta, bo to dla niego coś tworzymy. Nie tworzymy tych innowacji tylko po to, żeby zamknąć je w ramce, w jakiejś kapsule, tak, i na nią patrzeć, tylko robimy to dla kogoś i po coś, tak? I tak naprawdę, tak jak Ida też wspomniała wcześniej, branża kosmetyczna się bardzo szybko rozwija. Tu jest potężne pole do tych innowacji, do tych ulepszeń. Wypuszczamy tak naprawdę produkt na rynek, nam się wydaje, że być może on już jest doskonały, skończony i nic się nie da zrobić. I nagle przychodzi ten feedback od klienta, tak? Na przykład, nie wiem, coś mnie drażni, opakowanie nie takie, aplikacja nie do końca. Niby wszystko w nim gra, wydawało nam się, że to jest nasze takie cudowne dziecko, a klient tak naprawdę daje nam tą reakcję zwrotną i mówi: okej, chyba nie do końca jeszcze ta moja potrzeba została zaopiekowana. I to jest takie moje pierwsze podstawowe źródło. Drugim źródłem jest konkurencja. Tak naprawdę bez tej konkurencji, czy to branży kosmetycznej, czy jakiejkolwiek innej, nie ma tego motoru, nie ma tej motywacji do zmian, bo tak naprawdę do pewnego stopnia motywujemy się sami, w pewnym momencie potrzebujemy jakiegoś bodźca zewnętrznego albo właśnie ekspertów, ludzi z różnych innych dziedzin i branż, bo ta innowacja jest na styku. Ona jest zawsze na styku i jest pracą taką zespołową, tak? Agnieszko, właśnie powiedz coś więcej o innowacjach w Mamy to My. Czym się zajmujecie i gdzie jest ta innowacyjność? Ja mam wrażenie, że od początku tak naprawdę działania firmy to nic innego nie robimy, tylko szukamy tych innowacji, staramy się je wprowadzać i wdrażać. Ale wynika to z tego, że ja tak naprawdę całe swoje wcześniejsze życie zawodowe i moje wykształcenie związane było z tym, że ja z wykształcenia jestem marketingowcem, skończyłam zarządzanie na Uniwersytecie Warszawskim, a zawodowo pracowałam w instytucjach finansowych. Zawsze starałam się być w tych zespołach projektowych na styku tego, gdzie się te różne zmiany, innowacje tworzą. Odpowiadałam też za wprowadzanie produktów bankowych, ubezpieczeniowych i zawsze szukałam tych wyzwań, bo tak naprawdę wiedziałam, że to tylko to jest takim motorem do działania, takim moim napędem na przełamanie jakiejś rutyny, bo wiadomo, że w każdej pracy ona się kiedyś tam pojawia. To jest też przełamywanie jakichś barier, to jest nauka radzenia sobie z jakimiś ryzykami, porażkami i tak dalej, i tak dalej. I wprowadzając tak naprawdę pierwszą markę do naszego portfolio z kosmetykami naturalnymi dla dzieci, malutkich dzieci od pierwszych dni życia, dla kobiet w ciąży, my już wiedzieliśmy tak naprawdę, czego ten rynek potrzebuje, czego nam brakowało, tak? I tak naprawdę jako pierwsi w Polsce wprowadziliśmy na rynek pasty do zębów w tubkach Airless, niby nic. Dla dziecka wyciśnięcie pasty z tubki, nałożenie jej tyle, ile potrzeba, nie wyrzucenie pasty na podłogę i wszędzie indziej. Pamiętanie o tym, że trzeba jeszcze pastę zakręcić, to jest tak naprawdę kosmos dla małego człowieka. Więc tak naprawdę sięgnęliśmy po pastę w tubie Airless. Drugą taką innowacją w tych samych kosmetykach było to, że zawiera olej z rośliny Inka Inchi. Tak naprawdę marketingowo u nas w Polsce ograny pod kątem tego, że działa przeciwstarzeniowo, Natomiast jeżeli chodzi o małą skórę takiego małego człowieczka, to jest najbogatszym źródłem kwasów omega 3, 6, 9. Całe spektrum. Prawie 98%
objętości tego oleju, tak? I tak naprawdę właśnie podrażnienia, tendencja do AZS, do jakichkolwiek innych podrażnień skóry. Rewelacyjny produkt. A drugą taką tak naprawdę innowacją też było wprowadzenie 2 lata temu wielorazowych patyczków do uszy, niby nic. Ale tak naprawdę dziennie, słuchajcie, wyrzucamy ich 1,5 miliarda po jednym użyciu. Które są plastikowe. Które są plastikowe, które szkodzą nie tylko naturze sensu stricte, ale tym wszystkim zwierzakom, żyjątkom w oceanach, tak? Więc tak jakby wydaje mi się, że nasza firma ma to DNA innowatora gdzieś, tak? My zawsze poszukujemy, chcemy się szkolić, udoskonalać, ulepszać i przekazywać tą wiedzę dalej. Świetnie. Ido, pytanie do ciebie właśnie o te trendy na rynku kosmetycznym. Masz dosyć szeroki ogląd branży w Polsce i na świecie. Czy mogłabyś nam powiedzieć, gdzie są te trendy? Czy to jest podążanie za kosmetykami naturalnymi, czy jeszcze może coś innego, nietestowanymi na zwierzętach na przykład? Oczywiście, ja tutaj z punktu widzenia osoby, która też ma doświadczenie w legislacji, powiem, że Agnieszka faktycznie, jak mówi, patrzy na konsumenta, na to, co konsument potrzebuje. Natomiast takim cichym podpowiadaczem jeszcze w branży kosmetycznej jest ta legislacja. Legislacja, która ciągle się zmienia, która wymusza pewne zachowania. Czasami nawet nie wiemy, dlaczego konsument nie wie, dlaczego potrzebuje pewnego produktu, ale jest to poniekąd nie bezpośrednio, ale pośrednio spowodowane tym, że ta legislacja kosmetyczna cały czas się zmienia. Jeżeli chodzi o trendy kosmetyczne, oczywiście trend eko, takich kosmetyków naturalnych jak najbardziej. Konsument tego potrzebuje. Może tutaj w tym momencie jeszcze dodam, jak zmienia się konsument i świadomość konsumenta, bo to jest bardzo ważne. Jeszcze kilka lat temu, kilkanaście lat temu konsument miał zupełnie inną wiedzę na temat produktów kosmetycznych. Teraz ma ogromny dostęp do internetu, do różnych źródeł informacji i konsument chce być coraz bardziej świadomy. Konsument też żąda, żeby przemysł kosmetyczny był coraz bardziej transparentny. Za tym idzie to, że my, osoby, które produkują i odpowiadają za produkt kosmetyczny, musimy edukować takiego konsumenta w odpowiednim kierunku. I tutaj jak najbardziej ekologia, natura. Jeżeli chodzi o testy na zwierzętach, to oczywiście od dawna już są one zabronione zgodnie z prawem Unii Europejskiej, więc zaręczam, że na terenie Unii Europejskiej nie ma żadnego produktu, który testowany był na zwierzętach. Natomiast bardzo modnym trendem są teraz produkty wegańskie. Już nie tylko wegańskość kojarzy nam się z produktami spożywczymi, ale w dużej mierze z produktami kosmetycznymi. Takim trendem, który teraz będzie też trend minimalistyczny, czyli minimalne składy kosmetyków, a produkty i głównie te substancje aktywne będą substancjami aktywnymi o bardzo dobrze i dokładnie przebadanym, można powiedzieć przebadane naukowo, tak? Pod kątem ich skuteczności i oczywiście nie muszę wspominać już o bezpieczeństwie. Czyli idziemy w taki minimalizm. Będą też mocno rozwijane produkty spółki premium, dlatego że i Europa, a przede wszystkim Polska stoi takimi produktami, właśnie takimi markami premium. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce mamy genialnych ekspertów, mamy genialnych chemików, genialnych technologów, dlatego tak bardzo produkty kosmetyczne polskie są, że tak powiem, rekomendowane i tak bardzo chętnie kupowane nie tylko w Unii Europejskiej, ale także i na całym świecie. Mogę jeszcze dodać, że branża kosmetyczna i sektor kosmetyczny w Polsce jest tak naprawdę 5. sektorem w Europie. Jesteśmy zaraz za Niemcami, Włochami i Francją, którzy są tak naprawdę ogromnymi graczami na rynku. Z takich jeszcze nowinek i takich doniesień liczbowych powiem, że w 2020 roku co 5. firma, która powstawała w Europie, firma kosmetyczna, była to firma, która powstawała właśnie w Polsce. Także trendy, podsumowując, są to trendy minimalistyczne składy, oczywiście ekologia, opakowania i ekoopakowania, oczywiście wegańskość, ale może jeszcze dodam, jeżeli chodzi o trendy w kosmetyce kolorowej. Tutaj idziemy też w stronę minimalizmu i w stronę jednocześnie upiększania, ale też pielęgnowania naszej skóry. No właśnie, a propos kosmetyki kolorowej, trend odchodzenia od makijażu, co było szczególnie widoczne podczas lockdownu, ale wydaje się, że ten trend jakby pozostał. Czy jednak mieliśmy odwrót od tego?
Jak uważacie? Ja mam wrażenie, że to było przeniesienie pewnej ciężkości z dołu naszej twarzy na górę, czyli kosmetyki kolorowe do makijażu ust, czyli pomadki. To no, nie był wtedy trafiony, to nie był ich czas. Natomiast mocniej stosowało się kosmetykę oka, tak? I malowało oko. Oczywiście trendem jest, tak jak mówię, minimalizm, czyli tak zwany make-up, no make-up, czyli minimalistycznie poprawiamy swoją urodę. Jeszcze dodam tylko ciekawostkę, że kiedyś mówiło się o produktach anti-aging. Teraz mówi się slow aging, tak? Tak. Czyli odchodzimy już od tego anty. My zdajemy sobie sprawę, że się starzejemy się z godnością, możemy spowolnić pewne procesy, ale nie możemy ich wykluczyć. Także tutaj też naturalny makijaż, mniej tego makijażu, ale makijaż oczywiście pozostaje, jest po prostu mniej widoczny. To jeszcze jakbym mogła tylko uzupełnić tą naszą tematykę, zamknąć trendów od strony trochę przedsiębiorcy, to tak naprawdę mamy trend zrównoważonego rozwoju. I on się przekłada tak naprawdę na surowce, tak jak Ida mówiła, na cały proces powstawania, tworzenia kosmetyku, na procesy zachodzące wewnątrz organizacji, czyli tak naprawdę mamy zieloną chemię, mamy wodę w obiegu zamkniętym. Mamy tak naprawdę trend upcycling, który się mocno rozwija, czyli tak naprawdę wszystkie odpadki, które możemy, wykorzystujemy ponownie i tak naprawdę w opakowaniach to też widzimy, bo mamy już nie tylko opakowania nadające się do recyklingu, ale i pochodzące z recyklingu. Mamy opakowania, które powstają na przykład z plastików odłowionych z oceanów, tak? Więc tak naprawdę wszystko to, co możemy, przetwarzamy ponownie, czyli ta wielorazowość, to ponowne użycie, to jest ten taki kolejny trend. Mamy też tak naprawdę agendę 2030 zrównoważonego rozwoju. Mamy 17 celów, wokół których możemy krążyć, tak? I tak jak mówisz, z jednej strony minimalizm, marki premium, ale też jest duża przestrzeń na marki niszowe, bo ta świadomość jednak klienta rośnie i ta cena nie jest już takim zaporem, tak? Jeżeli chodzi o wybory nasze zakupowe. Bardzo optymistyczne to, o czym mówicie, szczególnie w kontekście też ochrony środowiska. Agnieszko, mam do ciebie pytanie natomiast, czy firmy, które nie stawiają na innowacyjność w tej branży, mają w ogóle szansę na przetrwanie? Czy to jest sektor, w którym można dzisiaj konkurować tylko ceną? To jest właśnie sektor, w którym ja od lat zauważam, że konkurowanie ceną przede wszystkim jako głównym kryterium, bynajmniej w naszej działalności, nie ma w ogóle żadnego znaczenia w długiej perspektywie, tak? Bo jeżeli mamy dobry produkt, który sam siebie ochroni, wiemy, że klienci po niego wracają, wiemy, że do koszyka wrzucają nie z uwagi na jego cenę, tylko jego skład, jego wartości, jego misję, doświadczenie, które towarzyszy tak naprawdę obcowaniu z tym produktem, to ta cena, ona jest marginalna, tak? Więc oni tak naprawdę wtedy mają świadomość, z czego ta cena wynika, tak? Że to, co mają w tym opakowaniu, to nie jest tylko etykieta, która ładnie wygląda i krzyczy do nas spółek, ale produkt, który nie robi im krzywdy, a tak jak Ida wspomniała, stawiamy mocno na zdrowie, tak? Według najnowszych raportów, jeżeli tylko mogę uzupełnić, 25% Polek, bo to głównie my, kobiety, kupujemy kosmetyki, kupuje aktualnie produkty naturalne, tak? I dlatego je wybiera, bo tak naprawdę wie, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Jest ta świadomość, jest to nowe pokolenie, które ma zupełnie inne nastawienie do planety, tak? I to jest bardzo fajne. Również bardzo optymistyczne. A powiedz, jakie macie plany na przyszłość? Nasze plany na przyszłość są tak jakby dwutorowe. Nadal będziemy dystrybutorem, bo nadal sprawia nam to frajdę, mimo tego, że czasem są dołki i górki, czasem są porażki. Tych porażek czasem jest więcej niż nam się wydaje, że jest tych sukcesów. Ale ostatnio jak przeczytałam, ile razy Marcin Dorociński wysyła swoje self-tape'y, tak? 1200 razy, zanim po 10 latach dostał wymarzoną rolę, więc myślę, że jeszcze mamy dużo tych porażek przed sobą. One nas uczą. Sukces tak naprawdę nas niewiele uczy. I tak naprawdę w tej roli się będziemy spełniać. Ta rola nam nie przeszkadza, natomiast z nowym rokiem chcemy wejść trochę w nowe buty, dla nas nowe, tak naprawdę w rolę producenta. Pracujemy już nad produktem, mamy jego recepturę, mamy misję, wizję. Dzięki tutaj też wsparciu właśnie Idy
Wiemy, że to, co robimy, ma sens, wiemy, że idziemy w dobrym kierunku, co nas bardzo cieszy i mamy nadzieję, że zawojujemy rynek razem wspólnie, nie tylko nasz, lokalny, ale i globalny i że ten produkt naprawdę będzie trafiony. Rozumiem, że to efekt współpracy w ramach Innovation Coach. Jak najbardziej. Ja myślę, że Innovation Coach to jest po prostu taka trochę studnia bez dna tej wiedzy merytorycznej, eksperckiej, tego takiego świeżego, trochę perspektywicznego spojrzenia, tego działania właśnie na tych pomysłach, na lepieniu tego pomysłu, tak? Na tym, żeby on był jak najlepszy, ale tak naprawdę taki good enough, żebyśmy mieli nadal nad czym pracować, tak? Więc naprawdę to jest pigułka wiedzy w bardzo krótkim czasie. To jest oszczędność tego czasu, a w biznesie to jest po prostu wartość niedoceniona, nieoszacowana i tak dalej, i tak dalej. Więc ja się bardzo cieszę, że miałyśmy możliwość się poznać, razem pracować, że takie projekty powstają. Naprawdę to jest taki kop do działania, takim Idor, a czym dla Ciebie był Innovation Coach w kontekście współpracy i z Agnieszką, ale też masz doświadczenie z innymi firmami z branży kosmetycznej? Tak, przede wszystkim ogromną wartością dodaną było poznanie Agnieszki i męża i zapoznanie się ze specyfiką firmy. Poznanie punktu widzenia, tak, ponieważ Agnieszka dopiero wchodzi w produkcję kosmetyków, tak? Do tej pory byli tylko dystrybutorem, teraz będą osobą odpowiedzialną, więc mieliśmy też okazję porozmawiać o tym, za co będą odpowiedzialni, jak to wszystko będzie wyglądało. No i przede wszystkim zobaczyłam taki upór i chęć działania. To, co mówiłam, branża kosmetyczna jest niezwykle dynamiczna. Ja się bardzo cieszę, że tacy ludzie pracują w branży kosmetycznej i oni będą odpowiedzialni za nowe produkty, ponieważ doskonale rozumieją konsumenta. Dla mnie to też było takie zderzenie się z rzeczywistością, jak bardzo producent, taki mały producent, tak, rozumie konsumenta. I tutaj mój apel do dużych firm, żeby też szli tym tropem ogromnego zrozumienia właśnie konsumenta, żeby wyjść naprzeciw i stworzyć produkt, który będzie tak naprawdę szyty na miarę, tak? Dlatego, że to my musimy odpowiadać, my producenci, tak? Musimy odpowiadać za to, jak będą wyglądały i jakie produkty będziemy wprowadzać na rynek, wprowadzać do obrotu. Tym bardziej to, co mówiłam, jak ważne są produkty kosmetyczne, no, szczególnie dla młodych ludzi. Także ja się bardzo cieszę. To jest nowy punkt widzenia i no, wiele się nauczyłam, tak? My również. To jest tak naprawdę bardzo konstruktywny, fajny czas. Każdemu polecam, naprawdę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą rozmowę. Proszę Państwa, jak widzicie, kosmetyki, branża kosmetyczna to na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać prozaiczny, ale jakże kompleksowy i ważny temat, z którym stykamy się na co dzień. Warto mieć świadomość, że branża kosmetyczna może być olbrzymim źródłem innowacji i jest tu przestrzeń dla polskich przedsiębiorstw, aby te innowacje rozwijały. Ja jeszcze raz dziękuję moim dzisiejszym rozmówczyniom, dr Idzie Dulińskiej-Molak oraz Agnieszce Stępień i życzę powodzenia we wdrażaniu innowacji. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.